Comme vous le savez peut-être, oui bon, j'ai un peu l'impression de ne parler que de ça depuis un mois, mais j'ai vu Alan Stivell en concert il y a quelques semaines. Mais il s'est passé une chose lorsque j'étais dans la fosse, sous la flotte avec mon ciré jaune. Une question me taraudait lorsque j'ai entendu les premières notes de sa chanson Suite sud-armoricaine, également connue sous le titre Pardon Spayette. De nombreuses personnes, dont moi, chantaient les paroles en chœur. Mais je ne pouvais m'empêcher de me demander qui, dans le public, savait réellement ce que racontait cet air. Et que, dans ces joyeux vers, il était en réalité question de pénectomie. Hein ? Qu'il savait. Dans cette vidéo sur une chanson bretonne bien connue, vous l'aurez compris, on va analyser les paroles du breton au français de la fameuse suite sud-armoricaine. Mais avant, nous retracerons l'histoire de ce tube d'Alan Stivell qui, de cantique, devint sous l'influence d'une soirée entre copains bien arrosés, une chanson paillarde. Oui, mais en breton. Bienvenue dans ma vidéo de rentrée sur un thème assez léger. J'espère que vous allez toutes et tous très bien et que vous avez passé un bel été et que vos batteries sont bien rechargées pour attaquer cette nouvelle année scolaire. Bon, si vous êtes restés en Bretagne, elles ne sont certainement pas rechargées en vitamine D, mais bon, c'est pas le sujet. Et puisque ça fait longtemps, si le concept de ma chaîne vous plaît, vous pouvez vous abonner déjà, c'est un gros soutien pour moi. Vous pouvez aussi activer la petite cloche des notifications pour ne louper aucune de mes vidéos. Mais en gros, sauf grosse intempérie, je sors une vidéo tous les vendredis à 19h, été comme hiver. Vous pouvez aussi faire un petit don financier sur mon compte Tipeee, ça donne du courage d'avoir quelques tips de temps à autre, vu le temps que je passe à faire mes vidéos par rapport à l'argent qu'elles me rapportent. Ça permet de mettre un peu de beurre sur la bilique, quoi. Sinon, pour l'année à venir, pour les vidéos qui arriveront prochainement, en tout cas pour le mois de novembre, comme nous entrerons dans les mi-yeudus, dans les mois noirs, dans la saison sombre, je vous prévois des histoires un peu étranges qui se sont déroulées en Bretagne et on parlera également de quelques lieux bien connus pour foutre un peu les pétoches. Et aussi, si je vous manque trop pendant la semaine entre deux vidéos YouTube, rejoignez-moi sur Instagram et très bientôt je vous y proposerai des vidéos sur des bretonnes badass qui ont accompli des choses incroyables. On parlera un petit peu de ce fameux matriarcat breton si jamais ça vous parle. Voilà, maintenant on peut commencer à parler de cette célèbre chanson de Stivell. Au tout départ, bon oui, il y avait les Bretons sur l'île de Bretagne, mais quelques années après, certainement au cours des années 50, il y avait aussi le cantique Pardon de Colorec, qui est un andro du pays vantais, et ses paroles sont plutôt sages, enfin dignes d'un cantique quoi. Au Pardon de Colorec, un homme rencontra sa bien-aimée. Il la trouva si belle, si jolie, qu'il la demanda en mariage. La jeune fille lui fit croire jusqu'au mariage qu'elle était riche. Mais cette bougresse lui avait menti, et la vérité éclata au grand jour, peu de temps après les noces, quand il s'aperçut qu'elle ne possédait qu'un vieux pot percé, 2 écuelles, 2 cuillères et 2 vieilles vaches. Sauf que dans les années 70, et même un peu avant, il y en avait un qui avait décidé de remettre les chansons traditionnelles bretonnes au goût du jour, et de les faire revivre afin que tout le monde puisse y avoir accès. Et c'est Alan Stivell. Oui, vous vous en doutiez un petit peu. Lors d'un stage, Alan avait repéré ce cantique et son air. Et lors d'une soirée, il décide avec d'autres camarades de changer un tant soit peu les paroles. Un poil, on va y revenir. Et d'ouvrir la chanson à la flûte. La chanson devient donc la suite sud-armoricaine. Sauf qu'Alan n'avait pas vraiment prévu que la chanson dépasserait le statut de la blague entre copains. Ainsi, il la joue lors de son fameux concert à l'Olympia, qui était notamment retransmis sur Europe 1, une des plus grosses radios françaises. Et là, le cantique devenu chanson plutôt olé olé reste plusieurs semaines dans le hit parade d'Europe 1, et même, la chanson occupe la première place du hit parade de la radio RTL au coude à coude avec la BO du Parrain. Ouais, quand même, hein.
Et donc, succès oblige, Stivell et ses joyeux lurons de musiciens écument les plateaux télé parisiens, ce qui les amuse beaucoup évidemment, puisque, comme le dit lui-même Alan, ceux qui n'étaient pas bretonnants écoutaient la musique, le son de ma voix, et ils étaient persuadés que ça parlait de Corrigan sur la lande. Eh ben non loupé, hein. Et en 72 sort le single Tha Me Skis, je suis désolée, sur la phase A, et Suite sud-armoricaine sur la phase B. Bon, forcément, l'année d'après, d'autres tubes arrivent au hit parade, comme J'ai un problème de Sylvie Vartan et de Johnny, et La maladie d'amour de Michel Sardouille. Et donc, la suite sud-armoricaine est donc détrônée, quoi, logique. Hein. Il faudra donc attendre que Suite sud-armoricaine / Pardon Spayette ouvre l'album de reprise d'Alan nommé Again, sorti en 1993, pour que la chanson connaisse une nouvelle fois son heure de gloire, si bien qu'elle est sélectionnée pour devenir un clip musical pour l'émission en breton Chad en Orvro, diffusée sur France 3 Bretagne. Et c'est Daniel Tragars qui se charge de la réalisation. Chad en Orvro était une émission en langue bretonne diffusée dans les années 90 sur France 3 Bretagne ou France Tribraire. Cette émission était présentée par Rémi Derrien. C'était un peu l'ancêtre de Balibraire, que l'on retrouve actuellement tous les dimanches matins à la télé sur France 3 Bretagne, si ça vous parle un peu plus. Je vous mets le lien pour regarder un épisode de Chad en Orvro sous la vidéo. Il date de 1992. Grâce à cette émission, 2 clips de Stivell ont été réalisés. Ici, je vous mets celui de Trimartolot. Et pour la version de l'album Again, Stivell s'accompagne de ce fifou de Shane McGowan, chanteur du groupe punk irlandais les Pox. Et puis après, il faudra attendre 2010 et l'album Bretonne pour entendre la version de notre Nolwenn nationale. Sauf que, même si on n'a pas encore vu précisément de quoi parlaient les paroles, vous imaginez bien que c'est un homme qui raconte le récit, que ce soit dans la version cantique, Pardon de Colorec, mais également lorsqu'elle devient Pardon de Spayette. Le professeur de breton de la chanteuse, donc, lui modifie un petit peu les paroles pour que le « je » devienne « il ». Et puis en 2022, une autre personne s'est penchée sur ce Pardon de Spayette, et c'est le sonneur Yann Lemeur, qui en a même fait un livre nommé Pushy Pusha sur les traces de Pardon de Spayette, édité aux éditions Kenler. Dedans, il se questionne sur les origines de la célèbre chanson, car à Spayette, on dansait plus la gavotte qu'un Andro 21. Et même, il propose une version avec des paroles beaucoup plus soft que la version de Alan Stivell, mais également avec une mélodie bien différente. Les paroles sont cette fois-ci écrites du point de vue d'une jeune femme, et racontent l'histoire d'un premier amour avec un sonneur, un danseur, un cornouaillet tendre et sensuel. Et surtout, c'était pas un ivrogne, lui. Chose rare en Bretagne. Hein. La jeune fille l'amena dans un champ où elle l'embrassa. Et surtout, après ce baiser, le jeune homme lui donne un autre rendez-vous le dimanche matin. Un gars bien donc. Et la chanson a été arrangée par Conan de Dabasque et par Ludovic Ménil. Et je vous mets un petit extrait ici. Oh, et donc maintenant, on peut enfin voir la traduction des paroles de la suite sud-armoricaine d'Alan Stivell. Juste, si vous avez des enfants autour de vous, dites-leur d'aller courir sous la pluie plutôt que d'écouter la suite. J'avais été au Pardon de Spayette, où j'avais trouvé une jeune fille. Nous avons couché dans un grand champ, et j'ai attrapé la grande vérole, autrement appelée la syphilis. Et j'ai été envoyée à l'hôpital, où j'ai été mis sur une grande table, et ma grande queue a été coupée. Puis par la fenêtre, elle a été jetée. Un grand chien loup est passé par là, mangea ma grande queue, et le gros chien
Voilà, maintenant vous ne verrez peut-être plus cette chanson sous le même œil. Alors oui, même s'il y a certainement quelque chose d'un peu satisfaisant dans le fait de comprendre des paroles que personne ne comprend, Stivell expliquait au magazine breton que c'était également pour court-circuiter certains blocages. Le complexe d'infériorité qui sévissait encore, il fallait passer par le rire, voire donner aux bretonnants un sentiment de supériorité. Chose qui a réussi, parfois presque trop. Vous pouvez également m'écrire en commentaire si vous aviez connaissance de la réelle signification de ces paroles. En tout cas, j'espère que cette vidéo plutôt légère pour la reprise vous aura plu et vous aura peut-être fait passer la pilule. En tout cas, je vous retrouve vendredi prochain à 19h pétante sur ma chaîne YouTube et en attendant, je vous fais des beaux cueils et je vous dis den distro.